Алматыда Дінмұхаммед Қонаев сайтының тұсауы кесілді. Портал аса көрнекті мемлекет және қоғам қайраткердің дүниеден өткеніне 26 жыл толуына орайластырылып іске қосылды. Мұнда академиктің өміріне қатысты құнды мұрағаттар ұсынылған. Кез келген азамат Қонаев.кз порталына кіріп, Димаш Ахметұлының жеке орнынан алынған суреттер мен құжаттармен таныса алады. Ол ақпараттың ішінде, әрине, интернеттің ішінде көптеген жаңағы мифтар бар, адамның ойдан қосқандары бар. Ал бірақ мынау осы сайтқа келсеңіздер, бұл сайтта нақты мәліметтер бар. Ішінде фотолары бар, видеолары бар. Осы қанша өмір сүрді, сондағы мынау кейінгі кездердегі видеолардың бәрі ішіне енгізілген. Айта кетейін, ертең таңертең Дінмұхаммед Қонаев атындағы скверде ескерткіштеріне гүл шоқтарын қою рәсімі өтеді.